Аҭаацәара. Ари ажәа хшыҩҵак ҵаулоуп, аҳәынҭқарразы имал хаданы иҟоу ауаа роуп. Аҭаацәарақәа ракәзар, аҳәынҭқарра зықәгылоу ауасхыр ӷәӷәақәа ируакуп. Аҭаацәарақәа ирыбзоуроуп амилаҭ рыҿиареи ԥхьаҟатәи рԥеиԥши. Аҭаацәарақәа роуп абиԥарала еимданы имырӡӡакәа иаазго амилаҭ рҟазшьа аҷыдарақәеи рдоуҳатә беиареи. Аԥсуаа рзы ажәа аҭаацәара ҵакы ӷәӷәа амоуп, жьрацәа рыла еибарку аизыҟазаашьақәа змоу амилаҭ ҳзы аиуареи аибабареи ҳаԥсҭазаара анырра ду азҭо акрызыӡбо еилкаарақәоуп. Изеиԥшроузеи ҳаамҭазтәи аԥсуа ҭаацәарақәа? Дара рыҩнаҭақәа рҟны аԥсуа традициақәа ирықәныҟәома? Ирыларааӡома ирыхшаз аԥсуара? Ирымоузеи иахьа уадаҩрақәас? Ажәытәи аҿатәи реиҿырԥшра, иқәыԥшу абиԥара рахь иаҵанакуа реиԥш, аиҳабыратә абиԥара рахь иаҵанакуа иҿырԥшыгоу аҭаацәарақәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара, иара убасгьы акыр аинтерес зҵоу аиҿцәажәарақәа. Абриоуп хыдҵас иамоу аԥсуа телехәаԥшраҿы ихацыркуа апроект ҿыц «Аҭаацәара». Аҟәатәи аботаникатә баҳча. Аҟазарауаа бзиа еицырбо аҭыԥ. Араҟа шьыжьнаҵы аусура даҿуп ҳдырраҭара афырԥҳәызба. Лара ҳааираны ҳшыҟоу лдыруеит, аха ҳгәалҭаанӡа маҷк иадамхаргьы лусура ҳацклаԥшып. Шәаала! Елина Гәымԥҳа илхыҵуа хәышықәса роуп, аха лара дашьцылахьеит афотосахьақәа рҿы аҽҭыхра. Акамера бзиа илбоит, еиҳа иԥшӡоу афотоҭыхраз еиӷьу аҭыԥқәагьы лхала иалылхуеит. Дунаӡак иаҟарагьы афото ҭызхуа лан илҳәо налыгӡоит. Саб, усмыхәаԥшын, абӷьыц балахәмарла. Анахь аҩада быԥсы ишыԥшӡоу бахәаԥши абӷьыцқәа. Ҷык башьҭахьҟа бнаскьеи. Елина, блыҟәны абас абӷьыцқәа шьҭыхны икаԥси. Абас иршәны, нас аҩада быԥшы, бзиоума? Давай. Акы, ҩба, хԥа. Ай, молодец, бара. Елиа Ҵышәба лзы аӡын алагамҭа иссиру аамҭоуп. Ҭагалан шьҭахь макьана аҵыхәтәанынӡа икамԥсац аҵлақәа рбыӷьқәа ԥшшәыла иҩычоуп. Лара бзиа илбоит афотосахьақәа рыҟаҵаразы ашәаԥыџьаԥ рацәа ахьеилагылоу аҭыԥқәа ралхра. Бара даара аҟазара иазааигәоу уаҩуп. Ақалақь ахадараҿы аус буеит, бзанааҭ нас бнапы алакуп, аха аригьы аҩбатәи бзанааҭ ауп ҳәа ҳҳәар ауама, афотосахьақәа рҭыхра? Бышԥаланагалеи? Бзиа ишԥаббеи, акыр ҵуама бнапы алакуижьҭеи, баҳзалацәажә? Афотосахьа аҭыхра бзиа збоижьҭеи акраҵоит, аха нас убри аганахьала ҳа ҳҿы аҵара ыҟаӡам азыҳәан, ус схала исҵоит ҳәа салаган, агазеҭ «Аҟәа сахәым» аҟны аус ахызуаз, нас репортажқәагьы аҩра ҳанцалакгьы афотоаппаратгьы сылҭон, Мадона Кәыҵниаԥҳа средактор. Изласылшоз, излаздыруаз ала иҭыхны саауан. Ус саланагалеит. Убри агазеҭ абзоуралоуп, Мадона лыбзоуралоуп, исҳәар сылшоит убри афотосахьа аҭыхра сшаланагалаз. Ушьҭа 10 шықәса ҵырцаз уамак агым уи снапы алакуижьҭеи. Иахьатәи аамҭа азыҳәан уи аганахьала аҵара сҭоуп, онлайн, уажә усгьы зегь онлайн ашҟа ҳаиасит ҳаԥсҭазаара зегьы. Онлайн школа сҭоуп, афотошкола, Елена Корнеева ҳәа дыҟоуп, афотограф. Убри лыҟны курск салгеит, уажәы аҩбатәи акурс аҿы сҭоуп, еиҭах саланагалеит, знык уаналагалак, нас бзиа избоит, сыздырам, сахынаԥшы-ааԥшуа избо зегь кадруп, салачмазаҩхеит ҳәа сҳәар алшоит, уахгьы-ҽынгьы убриоуп схы иҭоу, сыздырам, иҟоу зегьы аидеиақәа, апроектқәа сымоуп, аха ҳауаажәлар зегьы ирҭахӡам, еиҳарак аҳәса ирҭахуп, аха ахацәа ирҭахӡам азыҳәан, нас аҳәсагьы аҭыхра уиаара изнеиӡом, нас рхацәа рыда ирҭахӡам азыҳәан. Ахәыҷқәа ҭысхуеит, еиҳарак ахәыҷқәеи анацәеи. Елиа дреиуоуп зегьы ирыхьӡоу, уимоу, лнапы злаку иарбан усзаалакгьы қәҿиарала иназыгӡо ауаа. Ари аҭаацәараҿы ашықәс ҿыц азтәи агәалаҟара аԥҵара аҭаацәа зегьы злахәу традициоуп. Ани-ааи змоу аԥсуа ҭаацәара рчеиџьыка рнапы иқәыргыланы рысасцәа ирԥылоит. Ахәыҷқәагьы ҳаргьы аԥсуа чыс даара бзиа иаҳбоит, шамахамзар, еиҳаракгьы иароуп иҟаҳҵо, лҳәоит аԥшәма ԥҳәыс. Ари ачаԥоуп, аԥсуаа зегьы бзиа ирбо, столк чаԥада имҩаԥысуеит ҳәа сыҟам, даара бзиа иаҳбоит зегьы, аџьыка цаҳәцаҳәо иалҟьо ианыҟоу. Ахәыҷқәагьы бзиа рбон. Аԥсуа чыс бзиа ижәбома аҩны? Аԥсуа чысоуп еиҳарак иаҳфо, аҟәыд, абысҭа, аҟәыд анҳамам, афатә ҳамаӡам ҳәа ирыԥхьаӡоит сҭаацәа, ахәыҷқәа. Ари Нартик уи зынӡа аҟәыд дыӡынхом, ашьыжь дгыларгьы ачаи ацымхәра аҟәыд анифо ауп, убри аара бзиа ибон. Егьыс егьа чыс ыҟазаргьы, аурыс чысқәа роума, џьара фатәы хаак ыҟазаргьы, акагьы рҭахӡам. Аҟәыдоуп ирҭаху. Аҟәыд, абысҭа, ашә, арҵәы, еиҳарак убриоуп. Аԥсуа чысқәа ртәы анаҳҳәа, аԥсуа традициақәа шәабанӡарықәныҟәо аҩны? Бхәыҷқәа ирылабааӡома аԥсуара, иаҳа гәцаракра крызыбҭои, рааӡаратә иарбан зҵаарақәоу еиҳарак аԥсуара иадҳәало? Ҳәарада, аԥсуара изласылшо ала ирыласааӡоит ҳәа саҿуп, ԥсышәалагьы ҷҷа ҳаицәажәоит. Арҭ аиҳабацәа зынӡа ианыхәыҷқәаз ашкол ахь актәи акласс ахь ианцоз аурысшәа зынӡак ирыздырӡомызт, ирзеилкааӡомызт. Мама, ԥхашьароуп, абарҭ аурысшәа дырҵа, ақалақь аҿы инхоит, иазҳауеит, аурысшәа зынӡа ирыздырӡом, ҳаиԥхалшьон, аха нас ашкол ахь ианца, ҳәарада, аурысшәагьы рҵеит, адәахьы ихыхәмаруагьы аурысшәоуп ираҳауа, уаагьы ирҵоит. Аԥсшәа иҟан хҭыск, Амир дааит ашкол аҟынтәи, усҟан ахԥатәи акласс аҿы акәын дтәан. Нас ашкол ахь дызлацо амҩақьыра иаҳҭеит, аԥшьбатәи ашкол аҟны дҭан усҟан. Данааи, нас инихран иҟоу зегь сымдыруази, амаршрутка ахә еиҳаны иныхны иаауп. Уара абри абанух, нас иакәым акы ааихәарагьы ҳәа сымшәои сымҵааи. Мама, иҳәеит, амаршруткаҿы ҩыџьа аҳәса ҭатәан, ишыбзиақәоу збар, иҳәеит, рыхә сшәеит, ԥсышәала ицәажәон, ишыбзиақәоу збар. Абанҭ ԥсышәала ихцәажәоз азымацара рыхә шәаны дылбааит. Егьыс, нас, сыздыруам, аԥсшәа аҳәара, аԥхашьара, аиҳабы, еиҵбы исирбо ҟарҵозар акәхап, саргьы излаздыруа ала, изласдырҵаз ала сҭаацәа аԥсуара бзиа збоит. Инстаграм социалтә даҟьа аҟны сахәаԥшуан, ҵыԥхуп ҳәа соуп, ашықәс ҿыц аламҭала азыҳәан даара аинтерес зҵаз апроект быман, иԥшӡаны, хшәык ала иҩычаз амаҭәақәа зшәыз аҭаацәарақәа ҭыбхуан, афотозона ҳәа изышьҭоу аҵаны ибыман. Сынтәа ус, нас ушьҭа ашықәс ҿыцгьы ааиуеит ирласны, сынтәа ус еиԥш иҟоу апроект аиҿкаара бгәы иҭоума? Усҟан афотозона ҟаҵаны исыман, аха ауаа маҷхеит азыҳәан сынтәа, иара насгьы аҩныҵҟа уи аара аҭыхра бзиа збаӡом, аиашазы. Адәахьы абри иҟоу аԥшӡара аҿы аҭыхра иаҳа исҭахуп. Сынтәа убри аҩыза апроект сгәы иҭоуп аҟаҵара, Риҵа асы анлеиуа, ауаа аԥсаӡқәа гылоуп, асы рықәыҳәҳәа, убра ҭаацәа ганы, убра амца еиқәҵаны, акы рӡо, егьи убыс аамҭа шырхырго, убри зегьы аҭыхра иаҳа интерес аҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иртәаны баша иуҿаԥшуа акәымкәа, акы ишаҿу, ишыхәмаруа, асы шеигәыдырҵо, убырҭ амоментқәа иаҳа интерес рыҵоуп, иаҳа ԥсҭазаара рылоуп азыҳәан иаҳа исгәаԥхоит. Сара исыхәаԥшуа акәымкәа, дара-дара еиҿаԥшуа, еихәмаруа, еицәажәо, ма шәҟәык иаԥхьома, ма шампански акы ржәуама, ма какао, абри ахылҩа-ԥсылҩа анахылҵо, убригьы аҭыхра бзиа избоит цәгьала, абри ианубо акадр аҟны. Убри аҩыза апроект сынтәа исымоуп, знык-ҩынтә сцаны иҭысххьеит. Бфотосахьақәа рыҟны лассы-лассы избоит бҭаацәа, быԥҳа хәыҷи бԥацәеи, ишеилыскаауа ала, иара абри амуза ҳәа ззырҳәо, агәазыҳәара бызҭо дара роуп, ус аума? Шәусура сахәаԥшуан, убыс ибзианы аус луеит акадр аҟны. Дшыхәыҷӡаз илбырҵама? Дашьцылеит, уи дааины даасыднагалазар, лфотосахьа аҭыхра саҿуп азыҳәан, ушьҭа ҩымш-хымш иҭаҳамхаргьы, лхала дсыҳәо далагоит. Афотосахьақәак анылбалак, ателехәаԥшралоума, аномароума, мама, бааи, абас иҭаҳхып, бааи, анс иҭаҳхып ҳәа лхала дсыҳәоит, ақәа анлеиуа, баала нахьхьи, азонтик кны иҭаҳхып лҳәо, лхала инсыҵалҳәогьы ыҟоуп иҭыхтәқәоу. Ларгьы далашьцылеит, шьҭа бзиагьы илбазар акәхап, аха аҷкәынцәа, аҷкәын аиҳабы уи зынӡакгьы бзиа ибаӡом. Сара сҭых ҳәа иоуҳәаргьы, уҭихӡом, иҭахӡам, убри аара ицәымӷуп. Агәыбжьанытәи еиҳа снапаҿы дааиуеит, уи еиҳа дҭысхуеит, ансиниасҳәалак мап икӡом. Аиҳаб иоуп зынӡа ҳнапаҿы иаҳзамго иганахьала. Быԥшәмагьы ицәымӷуп. Сыԥшәмагьы ицәымӷуп, иара дҭаҳхыргьы иҭахым, ҳа ҳҭихыргьы иҭахым, уи аганахьала зынӡакгьы бзиа ибаӡом. Иахьынӡаздыруа, иахьагьы дҳақәшәаӡом. Иахьагьы дҳақәшәаӡом, аусура дыҟоуп. Акамера ицәымӷуп. Акамерагьы бзиа ибаӡом. Иара даныхәыҷыз Усҟан акамера дуқәа акрымамзи, мама, санхәа лаҳәшьа илыман убри аҩыза акамера, иныхәыҷқәаз рыԥсҭазаара зегь ҭыхны иааҟамҭа акассета дуқәа рыҟны. Ишыхәыҷыз акамерақәа ркын, иҭырхон иахьеи уахеи, аха избан сыздырам, игәахшәеит, аиеи. Уажә ихьӡ сыздырам, иҭахым уи аара. Ҩызаҵасгьы дауп, анаҵасгьы дауп. Ари ҳан зегь лылоуп, дқәыԥшуп, зегьы дреиӷьасшьоит. Зны-зынла исазҵаауеит, иаҳа уан лакәу бзиа иубо, уаб иакәу бзиа иубо, исзыҳәаӡом, аиаша ҳәозар. Изакәу саби сани, нас, ажәақәа рыла исызшәаҳәаӡом уажәы. Сгәы убри аҩыза иҭоуп, ажәақәа рыла иузыҳәаӡом. Леишәа цәгьоума уан? Мап. Абыржәы угәы ҵхозар, маӡак умазар, умлакы иагӡакәа иузлаҳәома? Умаӡақәа лауҳәома? Аиеи. Иласҳәоит, иҟоуп. Зны-зынла иласҳәоит. Лышәа цәгьаӡам. Ианаҭаху илырцәгьоит амала. Алхас Гәымбеи Елиа Ҵышәбеи рыԥсҭазаарақәа еиларҵеит 2002 шықәса рзы. Елиа илҳәоит лҭаацәа ҿыц рыҩнаҭа данаанага аҽны инаркны, еснагь илдыруаз, илызгәакьоу ауаа рыгәҭа дыҟоушәа лхы шылбоз. Лыԥшәма иани иаби ҩыџьа аԥацәа рыман, Елиа рыԥҳа леиԥш дрыдыркылеит. Дшыхәыҷыз дҳаланагалеит. Ԥҳак леиԥш даҳбон, аԥҳа дҳамаӡамызт азыҳәан, ԥҳас дҳадҳкылеит, аҭаца ҳахаан слыхәамԥшыцт, сыԥҳа ҳәа акәымзар. Дхазыноуп, зегьы дрыхьӡоит, ахәыҷқәа лааӡоит, дааӡоуп, лҟазшьа бзиоуп. Сгәылацәа зегьы бзиа дырбоит, ҳҭынхацәа, аиҵбы лоума, ла лоума, сыԥҳацәа реиԥш избоит, даара ак лыгым. Дааит, аҽны инаркны, лабхәагьы саргьы ҳлеигәырӷьон. Ҳлеигәырӷьон, лара убри аара дыԥхашьон. Акы илзымдыруа лоуҳәар деигәырӷьон. Шьоукы ироуҳәар имгәаауеи, лара илзымдыруа дазҵаауан. Сара 19 шықәса ракәын иансхыҵуаз, исхыҵуаз аҭаацәара саналала, абарҭ ҳаибагаанӡагьы издыруан дара, папа дыздыруан еиҳарак, избанзар уи абри убыс дыҟан, убри ахәыҷи адуи зегьы рҿы ихы неигон, зегьы дырзааигәан, абри ҳшеиқәшәоз зегьы узимдыруази, аха абри иҷкәын иҩыза иакәушәа зны-зынла ателехәаԥшраҟны апрактика ҳахысуан, аҩбатәи акурс аҟны стәан. Зны ателефон, нас уахь агәара уҭаашт, уҭарҵаӡом, аҟнытә аҭел иасит, абра абри апрактикантка аӡәы длызҵаауеит, ирласны дааиааит ҳәа. Снеизар, сабхәагьы сыԥшәмагьы гылоуп, усҟан ҳаибамгаӡацызт. Усҟан ԥхынран абри Пицунда аныҳәак ыҟоуп, праздник Нептуна ҳәа аныҳәа мҩаԥыргоит, убрахь ҳазегь ҳцоит, баргьы бҳацны бцар сҭахуп, иҳәеит папа. Ус сыԥхашьеит, егьит, аха иааимуит сымцар, убыс симаны дцеит. Ҳаибагаанӡагьы нас ҳаибадыруан, сидикылеит, бзиа дызбартә еиԥш ихы ҟаиҵеит, сыздырам, сара насгьы сшыхәыҷыз, хымз ракәын исхыҵуаз саб данҭаха, аб ибзиабара закәу сыздырӡомызт, папа ажәа сымҳәаӡацызт. Есымша схәыҷра зегьы аҷкәынцәа ирызхәыцуа, обычно саӡӷабцәа аҷкәына бзиак иқәшәанда ҳәа ихәыцуан, сара анхәеи абхәеи абас иҿоу, ибзиоу, бзиа ҳаибабаратәы иҟаланда ҳәа убри акәын сызхәыцуаз, ишысҭахыз еиԥшҵәҟьа иҟалеит. Сабхәагьы санхәагьы абри исзыҳәаӡом, санхәа ҳәа абри ажәа даже ихьанҭоуп са сзыҳәан, сани саби гәакьақәа реиԥш акәын ауп ишыҟоу, нас папа рыцҳа дҳаԥхеит, аха даара аԥхьа аҩны саннеи, абри убыс схы сымԥхьаӡаӡеит, абри ихыстәым џьара сыҟоуп ҳәа, убри аара исрыдыркылеит, исыздырам, иаразнакала срышьцылеит, иаразнакала дара папа ахымш раан сирцәажәеит, иааимуит сымцәажәар. Папа ҳәа раԥхьаӡа акәны ианиасҳәа, илаӷырӡқәа шаҟараз иахьагьы исхашҭуам, ишԥабҳәо, бара ишԥабҳәо ҳәа ҩынтә дсазҵааит. Ааи, ани папа шысымҳәацыз имдыруази, ахаан папа анысҳәа, ихаҭа дырҵәуеит, нас сгәыдкыланы сыкны дгылан лассы аамҭа, убри аара исзыҳәоит ҳәа игәы иаанагаӡомызт. Ианысҳәа, игәы иаарԥшааит. Ну, иԥҳа леиԥш, аԥҳа ԥҳа димаӡам, иара ҩыџьа аԥацәа роуп имоу азыҳәан, иԥҳа леиԥш сидкыланы симан. Сҭаца иҳәаӡомызт, сыӡӷаб ҳәа акәын ишиҳәоз. Игәҭыхақәа сзеиҭеиҳәон, убри аамҭак аус иуӡомызт, убри аус ахьынӡаимуз, убыс убри аара ҳаизааигәахеит абри. Исзеиҭаҳәом ажәала, убри аара дҳагуп, даара дуаҩы цқьан, дуаҩы ҟәымшәышәын, исзеиҭаҳәом закәытә уаҩыз. Банрыланагала ихыҵуаз? 37 шықәса ихыҵуан, Амир дании, 37 шықәса ихыҵуан, усҟан дабдухеит. Сара аҩбатәи акурс аҟны стәан аҭаацәара саналала, ахәыҷы дании, актәи акурс аҟны стәан, ахәыҷы дании, ахәыҷы иабгьы апапагьы ракәын дызбоз, неиҭак-ааиҭакны, ҽнакгьы сагдмырхаӡеит, есыҽны ауниверситет ахь сныҟәон. Даара дсыцхраауан санааилакгьы ахәыҷы, убри аара ахәыҷы ибзианы дибон, абри зны-зынла са саасҭагьы дибоит сҳәон, имаҭәа ӡәӡәаны, усҟан нас арҭ амашьынкақәагьы абаҟаз, напыла зегь ӡәӡәаны икнаҳаны, еиқәыршәаны, санааилакгьы абри ԥҳәыск дылбошәа убыс зегь ҟаҵаны иҟан. Даара дсыцхраауан, мама аус луан, иара нас абри аамҭак аус ахьынӡаимуаз, убри аара дсывагылан, абри ԥҳәыск леиԥш убыс дсывагылан. Уажә иаҳҳәап, аҟәыд счаԥозар, аџьымшьы схы ириуӡомызт, была иҭало дҳазрыцҳашьан, иара днеины аттаҳәа аџьымшьы ихон, сара аҟәыд чаԥара сахьынӡаҿыз убыс, убыс ауаҩы дизааигәан, убыс дыбзиан. Амир иара иоуп дзааӡаз, уи убри аара дырхьан, дсыцны дибон, зны-зынла апапа ус ҟашәымҵан, иара шәа шәанаам, сара ус иҟасҵаӡом, баша изишәырбои сҳәон, уи иҟабымҵаргьы сара изыҟасҵалоит есымша иҳәон, аха дзынамӡеит, 45 шықәса ихыҵуан данҳацәҭаха. Арҭ ифотографиақәа роуп, ари мамагьы илыздырӡом, ас еидкыланы изсымоу, алымшираан альбом, афотокнига алхны иҟасҵарц сҭахын, абыржә июнь азыҳәан лымшира ыҟоуп, амакетгьы еиқәыршәаны егьины исымоуп, аха нас схәыцын, дара реизыҟазаашьақәа, дара убри аара еизааигәан, цәгьала илхылгеит, аиашазы, иҭахара. Нас лымшира аҽны зынӡа лгәы лнархьуеит, лгәы ԥнажәоит сҳәан, саҟәыҵит, иҟасымҵаӡеит, аха амакет уажәыгь исымоуп. Аҭра иҭаҵаны егьина, лымшира аҽны илысҭарц сгәы иҭан. Уи ауп ас зегьы еиқәыршәаны исымоу. Арҭ асалам шәҟәқәа роуп, иара ииҩқәаз мама лыхь, арра даныҟаз. Иҷкәын шықәсык ихыҵуан, иара арра даныргоз, Венгриа арра дахысуан. Арҭ исалам шәҟәқәа зегьы рыԥхьара даара ихьанҭоуп, уи ауха асааҭ 2-3 рҟынӡа садтәалан, маҷ саԥхьама, сылаӷырӡгьы касҭәеит, даара ихьанҭоуп, аиашазы. Заҟа шықәса ҳаицынхозеи, иԥсра абри саб гәакьа дыԥсызшәоуп ишсыдыскылаз, избанзар, нас ҳаизааигәан цәгьала. Мамагьы цәгьала илхылгеит, уи ахәыҷқәагьы иҟамызҭгьы, иаҳагьы илцәуадаҩхозар акәхарын, иаҳа акактан ҳадалҳхит ахәыҷқәа, ҩыџьа ыҟан усҟан, Елина дмеиӡацызт, ҩыџьа аҷкәынцәа ыҟан, убри аара аӡӷаб диҭахын, убри аара дгәаҟуан, нас абжьааԥны аԥхьа аҷкәын даниоу иаҳа ирҭахыми, абдуцәа роума, абацәа роума, иара дыӡӷабхар, дыӡӷабхан, ани аԥҳа димаӡамызт азыҳәан аӡӷаб длызгәаҟуан. Убыс иҟалеит, фышықәса раԥхьа Елина диит имшира аҽны. Ҽнак ауп ирыбжьаха, нас иара 16, март 16 азыҳәан имшира ыҟан, Елина март 17 рзы диит. Убригьы акы иаанагоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Нахьхьи ҳалацәажәон аԥсуа хаҵа бзиа ишырымбо ацәҭыхра. Ачара анҭыбхуа ауадаҩрақәа бызцәырҵуама? Даара. 100-ҩык рҟынтәи аӡә далашәозар акәхап бзиа избо, иҟоуп бзиа избаҵәҟьо, уи зынӡа аумақәа уирҟаҵоит, анс иҭихуеит, ас ихала уара усурагьы уҭахым, иара ихала ус исыман, ҩышықәса раԥхьа иҭысхон хаҵеи ԥҳәыси, аха уи убри аара афотосахьақәа аинтерес рыҵан, избанзар иара ихаҭа иҭахын, иара ихаҭа иҳәон, ихаҭа иҳадигылон иааҵатәу, даара аинтерес рыҵан, аха ани ианырҭахым, уаргьы уақәшәаӡом иаауҵо, иаауҵар иуҭахугьы узыҳәаӡом, ушәаны, уԥхашьаны, даара иуадаҩуп аус рыцура, аха еиҳарак нас аҭаца лоуп уажәы фырхаҵа хадас иҟоу ачараҟны, убри аҟнытә аҭаца еиҳа дҭаҳхуеит. Фотограф иусоуп уи, ус иаԥҵоуп, нас иара иԥшаалароуп амоментқәа, дара дырзымҵааӡакәа иҭихлароуп, иклароуп амоментқәа ҳәа ус иԥхьаӡоуп азыҳәан, нас изласылшо ала, инаҳәыма, иааҳәыма, ак ҟарҵома, ицәажәома, акадрқәа зегь ҭысхуеит, нас еиӷьқәоу алхны ирысҭоит. Елиа, бхәыҷқәа рҟынтәи ӡәыр афотосахьақәа рыҟаҵарахь ибымоу абзиабара имоушәа ббома? Ӡәыр дазааигәоума рыхҩык рҟынтәи? Абри агәыбжьанытәи аҷкәын иаҳа дазааигәоушәа збоит, нас ари уи моделиуп, урысшәала уҳәозар, аҭыхра бзиа лбоит, аха нас макьана дхәыҷуп, уи узҳәом, агәыбжьанытәи иаҳа дазааигәоуп, иаҳа инҭысхуагьы зны-зынла дсыцны данцало ыҟоуп, дансыцхраауа ауп, алашара ақәыргылашьа знык-ҩынтә исырбахьеит азыҳәан идыруеит, афонарик кны ана дгылоит, ара дгылоит, контровый свет ҟасҵоит иҳәоит, дсыцхраауеит, иаҳа дсывагылоуп. Егьи аиҳабы афотосахьа аганахь дыҟаӡам, аха уигьы, иуҳәар алшоит, аҟазара злоу уаҩуп, аха уи аганахьала аҵара дҭамлаӡеит, избан сыздырам. Ашәаҳәара бзиа ибоит, ажәеинраалақәа иҩуеит. Исҭахын сара ажурналистикахь дсышьҭыр, аха акамера бзиа ибаӡом аҟнытә дымцаӡеит. Убри аара сиҳәеит, аха сыздырам, снапахьы дысзаамгеит, аиуристтә факультет дҭалеит. Аха ажәеинраалақәа иҩуеит, иаҳа аҟазара аганахь иаҳа иара итәым ҳәа сыԥхьаӡоит, амни аиуристтә факультет дыхҭалаз, аха иахьа хәлаанӡа дтәаны амузыкальный акагьы даламгаӡеит, аха бзиа ибоит, апианино ирҳәоит, нас аинструментқәа. Ԥсабарала илоуп, избанзар дара рабгьы дкомпозиторуп занааҭла, аха уи аганахьала ихы, нас изанааҭ ихы иаимырхәаӡеит, аха ашәақәа иҩуеит, уигьы ашәа иҳәоит, иашәақәа рацәаны имоуп. Уахь ицазар акәхап, сабхәа, папа иаҳәшьцәагьы Шьараҭын иалаз ыҟан, ашәақәа рҳәон, нас рызегьы, аҭаацәа зегьы амузыка злоу уаауп. Сан лаҳәшьагьы аккордеонла рҳәоит, ансамбльқәа рҿы аус луеит. Ну, хәыҷык-хәыҷык зегьы рҟынтә иааиргазар акәхап, иҟыбаҩ рылоуп амузыка аганахьала, аха агәыбжьанытәигьы даара афортепиано ирҳәоит, ибзианы аслух имоуп ҳәа дырҽхәон, аха ашкол аҟны аҩбатәи асмена анроу дахьымӡогьы далаган, нас икаижьит, сгәы иалоуп даара ихкаижьыз, аха уажәы дцар, агитара ашҟагьы дныҟәон аамҭак. Уигьы абри ашкол зны шықәсык актәи асмена ыҟан, шықәсык аҩбатәи асмена ыҟан, дзеихьымӡакәа, нас еигәахшәашәа, ани аамҭак уанымцалак, нас иугәахшәоит азыҳәан далҵит. Иқәыԥшу ани аби рзы ахшара рааӡара уадаҩума ҳәа илыҭаз азҵаара аҭак ҟаҵо, Елиа илҳәоит, ҳәарада, ишыуадаҩу. Даргьы ҳаргьы еицҳазҳаит ҳәа азгәалҭоит лара длафуа. Еиҳа еиӷьу уздырӡом, ишеиӷьу ааӡара. Егьыс ҳазегьы ҳшыхәыҷқәаз ҳаибааӡеит уҳәар алшоит, ҳаргьы ҳахәыҷқәамзи, 19 шықәса ҳаицызҳаит, ҳаибааӡеит, аха абри даргьы ҳа ҳрааӡеит уҳәар алшоит, нас зҵаарақәак рҿы ҳаргьы, ну, зны-зынла абри дыбзиахарц азыҳәан, исҭаху илҵырц азыҳәан, абас иҟасҵар иашоу, анс иҟасҵар иашоу ҳәа убри азҵаараҿы даара иуадаҩуп, ибзиоу уздырӡом. Иаҳа еиӷьу уздырӡом, аҵыхәтәа ишыҟало удырра цәгьоуп, егьыс ҳаибааӡеит, ҳаибархәмаруа, иҳамбаӡакәан иҳазҳаит, зны-зынла ус сҳәоит, сызхара исызгәыдымгылакәа, сызхара сзырмацәажәакәан исцәызҳаит. Ԥрит, аҵыс ԥрит уҳәар алшоит, исыцәԥрит сызхара исымбаӡакәа. Иқәыԥшу аҭаацәарақәа шамахамзар ирыцхраауа рымоуп. Андуцәеи абдуцәеи ахшара рааӡараҿ злагала дуу, зыцхыраарада ԥсыхәа ыҟам роуп. Аҭаацәара рыҩныҵҟа аимадара ӷәӷәақәа рыла еиларсу аизыҟазаашьақәа анышьақәгылоу, аилибакаареи аҳәоу еиқәшәареи апату еиқәҵареи анрымоу, рымч еилаҵаны, еидгылан иззымиааиуа уадаҩра ыҟам. Абри ауп шьагәыҭсгьы иамоу, иӷәӷәоу аҭаацәара. Ақыҭа шәалахәума? Ахәыҷқәа ақыҭа рахь ибгома? Ақыҭа традициақәа рыла шәааӡома? Ақыҭа рахь лассы-лассы ҳцоит, сара санду Уҭҳар ақыҭан дынхоит, сан лан лоуп сзааӡаз, уа Уҭҳар ақыҭан ауп сахьааӡаз саргьы. Убрахь лассы-лассы ҳцоит, избанзар сабду дыԥсхьеит, а санду аҷкәын длымаӡам. Сара ҷкәынҵас, иӡӷабҵас, зегь рыла са слывагыланы сҭаацәара салалаанӡа, уажәгьы ҳа ҳауп нас еиҳарак дызқәгәыӷуа, аҩнду ҳа уахь ауп еиҳарак ҳахцо. Аԥхын зегьы ахәыҷқәа ауп иахьыҟоу уҳәар алшоит. Уажәгьы ари ачымазара ҟалеижьҭеи уахь ауп еиҳарак иахьыҟоу ахәыҷқәа. мызла ианаангылалогьы ыҟоуп. Раб иоума, са соума, нас ҳа ҳауп, адәинус, нас уи дара иҟарҵоит, аха егьыс џьара уҭраума, мхоума, џьара ак ҟаҵатәума, ацхыраара анырҭаху, уа ҳаҟоуп есымша. Ақалақь аҿы иит, ақалақь аҿы ирызҳаит ахәыҷқәа, аха ақыҭа аус адәгьы бзианы ирдыруеит. Ааи, ҳәарада, ақыҭа аусгьы рдыруеит. Убыржәы иахоуп ҳаназ, агәыбжьанытәи Нартики сареи уахь ҳаҟан Уҭҳараҟа, аҵлақәа ихҵәатәқәаз ыҟан, Нартик аДружба аҭаҭәашьа-кышьагьы ҳирбан, исирбан, иареи сареи ҳаицхырааны, сыԥшәма аус иуаны дҳақәымшәаӡеит аҟнытә, излаҳдыруаз, излаҳалшоз ала ҳрыцхрааит, амҿқәак хны ҳаиҭ. Абензин аҭаҭәашьа сыздырӡомызт, Нартик иоуп исзырбаз, са издыруеит иҳәан, иҟаҵатәны сеиқәыршәаны, егьин аДружба изктәу сзеиҭеиҳәон, убыс ҳаицхырааны аДружба ҳгеит. Аус рацәа реилагӡара, зегь рыхьӡара, убри аан ацәгьа бзиа агымхара, ҳаамҭа иақәшәо адыррақәа рнаҩсгьы, аԥсуара атәы здыруа, уи ныҟәызго ахшара рааӡара, атрадициақәеи иласны имҩасуа аԥсҭазаара аҭахрақәеи реилагӡара, реицныҟәгара. Абас иҟоуп ҳаамҭазтәи аԥсуа ҭаацәара рхаҿсахьа. Инасҭхо аҵара бҭоуп, аха ибырҭо адҵақәа рынагӡара иаԥырхагоума убри инасҭханы аҵара ахьыбҵо? Уи акы иҩбахаз, иара абри бзанааҭ бнапы злаку уадаҩрақәас иамоу? Сара иахьынӡаздыруа ара акәӡам, бара афотосахьақәа аԥшшәы ахьрыбҭо, аҳәаа иахыбгоит, Шәача акәхап иахьыҟабҵо. Избан ари зыҟабымҵо, арагьы иахьыҟарҵо ҳамами аҭыԥқәа? Ахәа азоума, мамзаргьы ахаҭабзиара акәу? Сара саналагоз ара иҟаӡамызт, афотокнигақәа ҳәа иҟоу роуп иҟасҵо, ашәҟәқәа, афотосахьақәа ракәымкәа, ашәҟәқәа ҟасҵоит Шәача типографиа аҟны. Усҟан ара иҟаӡамызт, аха уажәшьҭа избоит, џьарак-ҩыџьарак аинстаграм аҿгьы аихызбақәа ахьыҟоуп, ара Аԥсныгьы ишалагаз, аха анахь сашьцылеит азыҳәан Аԥсны садымҵаалаӡацт макьана. Сҵараҟны сара, именно сара сызҭоу даара исзыманшәалоуп, ихынасҭхо зынӡак исԥырхагаӡам, избанзар, лара убриаҟара ауаҩы изналгоит, убриаҟара аинтерес аҵаҵаны зегьы изеиҭалҳәоит. Урок цыԥхьаӡа видеола еиҭалҳәоит, иулырбоит, практика ҳасабала амодель длымоуп, иулырбоит иҟаҵатәу шыҟаҵатәу, анастройкақәа роума, аниоума, ариоума, нас убри аурок уанахәаԥшлак адҵа улҭоит. Адҵагьы убыс иҭыхны ишәышьҭуама? Ааи, адҵа ҭыхны иҳашьҭоит, убри адҵа иҟалоит ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә инысышьҭуа ианылгәамԥхо, убри изылгәамԥхо гхас иамоу зегь узеиҭалҳәоит. Нас убри илыдылкылаӡом, лара илгәаԥхаанӡа, ишахәҭоу еиԥш иҭухаанӡа, егьи аурокгьы аатӡом, убри лыдлымкылакәа. Убри аҟнытә даара исҵаз рацәоуп убри ашкол аҟны. Сфотографуп ҳәа схы сыԥхьаӡон ԥыхьа, аха убыржәы абра санҭала еилыскааит ԥыхьа акагь шысзымдыруаз убрахь сҭалаанӡа. Даара исҵаз рацәоуп, анастройкақәагьы уажәы афотоаппарат шәаргьы шәжурналистцәоуп, ижәдыруеит, уажәы ари аганахьала иҭухыр настройкак ыҟоуп, егьи аганахьала иааурҳәыр даҽакала иҟауҵароуп. Убри зегьы автоматала акәын аус шызуз, исыздырӡомызт, уажәшьҭа настройкақәа зегьы сҵеит убри ашкол сҭоуижьҭеи. Нас абри насҭхалатәи ашкол бҭоуижьҭеи бусумҭақәа ирныԥшыма? Даара ирныԥшит, са схаҭагьы избоит, ауаагьы ирбоит, исзырыҩуеит лассы-лассы. Уажәтәи бусумҭақәа иаразнакала иубарҭоуп, иҵара бышҭоу рҳәеит, иаразнакала ианыԥшит рҳәоит. Нас са схаҭагьы избоит, иара Инстаграм аауртыргьы иубарҭоуп, ԥыхьатәи сусурақәеи уажәтәиқәеи даара ирыбжьоу рацәоуп. Уажәы коронавирус апандемиа ҳалаҵәан ҳаҟоуижьҭеи бусура иагхазар акәхап, избанзар уажә зегьы аанкыланы иҟоуп, шамахамзар ачарақәагьы ыҟаӡам, ауаагьы уамак асоциалтә дистанциа рымоуп азыҳәан аибабарагьы аизарагьы уамак ирҭахӡам. Бусура ианыԥшыма? Даара ианыԥшит, ишԥанамԥш, ачарақәа ыҟаӡам, насгьы ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рыҟнагьы абри ашкол ианалго авинетка захьӡу убырҭқәагьы ҟасҵоит. Урҭ ашколқәагьы ыҟаӡам, ахәыҷбаҳчагьы ааӡам, урҭ азаказқәагьы ыҟаӡам. Даара ианыԥшит ҳусура, ҳәарада. Ҳдырраҭара афырԥҳәызба лакәзар илҳәоит еснагь дзаҳәо агәабзиара заҵәык шакәу. Анацәа зегь реиԥш ларгьы ихьаалгоит акоронавирус чымазара иахҟьаны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа. Ихадоу уажәы агәабзиароуп, иара усгьы есымшагьы агәабзиара акәын, зегь раасҭа угәы аныбзиам, уаҳа иҭкәиҭ аныбзиам, акгьы аҵарагьы уҭахым, адунеи аҿы акгьы уҭахым. Зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәалаҟазаара бзиа, абри ҳазлоу ачымазара знык ианҳалҵны ицар, нас сгәы иаанагоит зегь бзиахоит ҳәа, зегь рҭыԥқәа рҿы иқәлоит ҳәа. Зегь раасҭа исҭахуп ахәыҷқәа аџьџьаҳәа ашьыжь аҩны индәылҵны рышколқәа, рсади, рхәыҷбаҳчақәа рышҟа индәықәлар, даара угәы унархьуеит рызегьы аҩнқәа ихырҩнатәо, аҵара ахьырымҵо, ҩышықәса ҳҳәар ҳалшоит ашкол ахь имцаӡац. Ԥыхьа ҳаздышшылоз аԥсҭазаара бзиаӡам ҳәа, уажәшьҭа уи аԥсҭазаара ҳахьынҳало ҳалагеит, игәхьааҳго ҳалагеит. Сгәы иаанагоит, нас, иаарласны агәыӷра змамкәан иԥсхьадар. Сгәы иаанагоит, иаарласны зегь рҭыԥқәа рҿы иқәлап ҳәа, агәабзиара рымазаат ажәлар зегьы. Елиа илҳәоит насыԥ змоу уаҩны лхы шылаԥхьаӡо. Ирӷьажәҩан исывагылоуп саҳәшьцәа хҩык. Сааигәа иҟоуп, ргәы бзиоуп, бзиа избо ауаа. Сара сзы еиҳау насыԥ ыҟаӡам ҳәа азгәалҭоит лара.